Amarieta nkorokwa Jackson Okello Nyanumba, narenge ecandidate 2022 through eparty yaito ya Jubilee ase eward ya township. Nakorete ecampaign, nkarora challenges chia abanto baito babwate, abange mbantegerete because I was number two. Bono nare koira ribaga eri goakera esenate yaito ng'a mbuya mono. Ase okoba fair to both sides ya abanto baito bachiete ororo, bairete ekesi korwa Nyamira county, torore ng'a ngurupu ki ekomochera oyonde. Lakini rende, chiimpeachment echi chiabuchire for the last 3 years, kera omwaka ekororekana ng'a abanto nkoraise bare impeachment. At least mba succeed koimpeach espeaker yabo. Chi-MCA 35 chigachora espeaker, even before the end of 2 years bakaimpeach omonto bachorete. Lakini rende, batemire goimpeach egavana it's like they are not able to do that. Egavana I think esaikerete bono, tiga airane eground atokorere egasi. Nagorete ebiragita, na echigari, na emo na echimoromu mbakanerete in various places. I think the period chigari chiria chiabereire iga iga probably chinde chiasoire koera chitairi, echinde chiatakire maintenance, bono tiga abeke ebudget akore maintenance asoe gotokora egasi aggressively, kiagera ase line ya nyagetari okomocha korora buna referral hospital yaito, at least they have succeeded by and large. Bono omonto aye na nyagetari yaito rwena nabo akorora ng'a ntobwate nyagetari at least era compete ne nyagetari chinde ase ecountry yaito ya Kenya. Lakini rende I am disappointed ng'a chi MCA chiaito, nchire ororo twachorete and we were expecting a lot from them, especially aba barenge chi principal chia chisukuru and the lawyers. Tinkagereti ng'a being administrators of schools, ngosinyi barenge go find out ng'a 2/3 of 35 ninki. At least maybe ereson ere bamisheti, yokobatebia ng'a 35 is constant, lakini bono mbaereseti bagatebia ng'a 35 is constant. Lakini abande mbaro esabu yaengerete probably batare komanya ng'a 2/3 of 35 is 24 and not 23 because you are dealing with human beings. Bono ayio araerire lakini naende tiga ng'ire ribaga eria again goakera abanto baito ba Nyamira county especially aria ase twabwate chikura at ward level, ng'a mbaaka chikura chitari koba determined by chibesa. Naende bakemanya ng'a omogusii ning'o, bagaaka chikura bagasapotia omo presidential candidate yaito, buna abatebetie ase emekutano twatendeti goeta two or three, akabatebia ng'a barabwo baigwanire buna leaders ba gusii na where we are included, ng'a those candidates who were elected were the people who are presented. At least ebudget eria bare bairerete nyaribe ka senate, at least is work endererete. Tiga atumie ebudget eye for this financial year, atokorere amagenderero, so that at the end of the financial year, chi MCA echi chirigererie ng'a chibesa chiabegetwe for various projects nchiakorete egasi. Naende, ntobwate boards buna Nyamira county, Nyamira Nyamira municipal board, naende togatwara eyende na Keroka municipal board, ecounty assembly yaito ndatebe ng'a by and large yasapotechiri because they are not working. Nonya na eboard ya amache yachoretwe nonya nero teri terakorerwa induction. Nare gotaka ng'a onye ekonyarekana egavana yaito tiga etake decisive action, ba induct chiboard echi chichake gokora egasi so that donor funds chiria chigocha ecounty yaito nari chikoba korerwa oversight endonge ntobasa gocha gotwara emisuse ekoba somewhere. Kwa mfano naroche ng'a one of the allegations bairete aria ng'a chibesa chia keroka nchire misused somewhere. Now, eblame eye should also go to the nini MCAs. Onye ba supported the activity the ability ya eboard ya keroka gokora egasi, ng'a naende nere ere the immediate oversight ye manager ya eboard ya keroka. Naki barasupporte naende ng'a chibesa chiabeire misused. Because onye eboard yarenge ororo ere active, nabo yare komanya ng'a chibesa echi, echibwenerete gokora gento gete na gento gete, naende probably chibesa chia donor nchiare gocha gotumeka or nchiare gokunwa at all unless chigokorerwe eproject. Igo rende chi. Igo nda advise nonye na egavana yaito ng'a there were allegations there. Some of those allegations nabo chiare koba true. Tiga learn from what happened that next time there is a possibility ng'a abanto ba senate nende beyond the first level eye. Igo a make sure ng'a ne safeguarded, ne protected naende a make sure ng'a officers baye mbari ko misuse public funds. Onyore ngogotebi ng'a omwananchi ogoaka ekura nere nabwate amakosa aye. Tamaeti egento atagete from omonto agoakera ekura. Abanto ngocha bare iga iga babwate ability ya okoba represent bagokora egasi engiya, lakini because of small things either ogokwana, either ebesa, bachora the wrong people. So from this one, tiga basome ng'a ekero omonto agocha gocha gocho goa kobaboria ekura, tiga barigererie history ya omonto oyio. Nabwate history ya obokorekanu, kwa mfano, naroche chi allegations chinde chiaretwe senate, ochiabete before 2022, lakini gavana nachete estory iga iga, ntwachi take into account tokamoakera chikura akaira. Igo nchiabwenerete, tindonchi I'm not a lawyer but I'm asking myself, onye gavana ochete with all those allegations being there, mwananchi akamoakera ekura direct, MCA echie mwananchi oyo yabwenerete gotwara esababu ya okoira egavana to the senate? Igo next time, aa nare goachia abanto baito, mbarigererie amang'ana ya chibesa, tiga barigererie ability ya omonto na integrity ya omonto ekero bagoaka chikura.